hpang sai ga re ngu shana 6:00 kaw na 7:00 nayi hkum yi tup sha re i, anhte rau ai ni sa ga i, rau ang ai ni sa ga ngu ga i, rau ai ni chyawm law la re, rau shagu mung n du ai i, sha-ang mung sha-ang la ga ngu i, ang hkra mung galaw ga ngu na kalang bai lajin mayu ai re ngu. Grai chyeju kaba sai, ya dai bat gaw nye na matut manoi mungga rai nga ai, Yawshu daw kaba 5 hte 6 re, aga baw gaw chye chyang ai nyan yawng hta grau lai ai. I. Ngai myit yu ai, i, dai ni anhte IT prat, AI, i, grai rawt jat wa ai hkying ten hta, lama nna, i, lama nna, ya dai ni anhte tsun shaga ai ga ni mahkra gaw wave rai nga. Ndai wave ni gaw da anhte taw kaji ai ten kaw na, ya dai ni de du hkra, tsun shaga ai ndai wave ni gaw mungkan ga ntsa wa na n man mat ai da. Ndai gaw galoi mung nga taw ai da. I, hpungtang hpaji ni tsun ai. Ya lani mi hpungtang hpaji ya rawt jat wa ai hkying ten hta, ndai anhte tsun shaga lai mat wa ai wave ni mahkra hpe bai lu rim la ai hpaji pru wa na re, nga i. Dai zawn ngai myit jaw ga, ngai hpung up n byin chyi yang, masha ni hpe shatan kau, matsa kau, hkrum mara tsun kau ai ga ni, daksu jawng ma shaloi n rai n grai tsun kau ai ga ni, hpung up rai nga dinglen, dum nta kaw nga na chyinghka pat na masha shatan kau ai ahkying ten ni, ga dai ga ni ma la wa nna ya, bawm luk, lagwi bawm luk hpa tsun ai, nga yang, ndai nsen ni yawng she pru wa yang gaw manghkang rai sai, ngu i. Ngai sha hkrit na, ngai sha hkrit ai n rai na rai ya, dai gaw dung taw nga ni mung, dai hku she mai rim ai, nga yang gaw, anhte ga shaga ai ni grai sadi mat ai rai ngu shadu ai. Ndai wa anhte IT hpe hkrit ai rai nga ai. Chyum laika gaw asan sha tsun ai. Anhte kanu hkritung kaw na, da, lani mi anhte Karai Kasang kaw wa ai ahkying ten du hkra, anhte ka ai, galaw ai, tsun ai ga sha pyi n re da yaw, anhte myit kaw hpa myit ai, kraw kaw hpa rawng ai lam hpe Karai Kasang gaw ka da ai. Anhte n chye i chye, hkrit ai i n hkrit ai. Anhte n-gu baw na Karai Kasang hpe anhte hkrit ai she nga ai, kaja nga yang gaw anhte Karai Kasang hpe hkrit ai nga yang, i, anhte grai sadi na re. I, dai majaw Karai Kasang gaw yawng na ai, lani mi shi shawng gaw, nang gara kaw lagyim na kadai hpe hpa tsun wa, kadai gaw kadai n na hkra ngu na manang ni de jahpaw na kadai hpe jahpyak wa ai ga, Karai Kasang yawng na da, yawng bai hpaw dan na re, nga tsun ai. Sadi ra ai lam rai nga, sadi ra ai lam re. Dai ni anhte kamsham ai ni a asak prat hpe yu ai shaloi mung, Chyum laika buk hpe anhte n kam ai i? Kam ga ai. Kam ai ngu na mung tsun ga, rai timung, kaja wa kam ai i? Nga yang, nkau mi hpa tsun ai i nga, Karai, sara e da, Chyum laika gaw grai teng ai da, hpa majaw i ngu sa yang, hpungtang hpaji gaw Chyum laika teng ai lam hpe tsun ai majaw i, Karai Kasang a Chyum laika gaw teng nga ai, ngu na tsun ai ni nga. Dai gaw hpa tang madat yang gaw, jaw ai zawn gaw nga nga, jaw ai zawn gaw nga. Rai timung, dai ni anhte Chyum laika gaw teng ai, ngu ai shaloi, hpungtang hpaji hku na sakse lu madun ai hkrak ai. Rai timung, hpungtang hpaji hku na sakse lu madun yang she, Chyum laika gaw jaw ai, Chyum laika hpe kam na, ngu sai kaw na gaw, anhte a makam shut taw sai, ngu hpe anhte dum ra. Ya Yawshu laika daw kaba 5, 6 kaw byin ai mabyin. Ya Yawshu hte Israel myu sha ni Yawdan hka rap re nna, Yawdan hka sinna hkran de du sai. Ya Yawdan hka hpe rap mat wa ai shaloi, hpungtang hpaji ni gaw hpa tsun ai i, nga yang, mai byin ai da, mai byin ai. Hpa majaw Yawdan hka ngu gaw, i dai hku hka garan nna, i hkring mat wa ngu gaw, labau da, i lahkawng lang nga ga sai da, i 1267 ning hta kalang, nnan ya na zawn e, i nnan nawn ai a marang e, nayi hkum 10 daram, i hka ga mat wa ai nga tsun ai. Hpang kalang gaw 1927 ning hta kalang mung nnan nawn re nna, i ndai Yawdan hka gaw lahkawng brang re nna, nayi 21 daram, i hkring mat wa ai. Dai majaw, Yawshu hte Israel myu sha ni Yawdan hka hpe lu rap ai ngu gaw, i, nnan ya na zawn e ndai earthquake byin ai i, ngalin lup ai hte, angkai re majaw, i, lu rap ai lam rai nga ai, i, dai hpe Israel masha ni Karai Kasang shabyin ai ngu na hkam la ai lam she re, i. Tsun yu ga gaw Karai Kasang a majaw n re. Hpungtang hpaji kaw na mung, i, nang nawn ai a marang e byin ai she re. Dai hpe tsun nga. Ya dai ni, anhte Hkristan ngu ai shaloi, i, Chyum laika hpe kam ai ngu ai shaloi, Chyum laika gaw byin ai mabyin ni mahkra, anhte bawnu hte myit chyu yang, n mai byin ai lam chyu re. Rai nang, dai ni anhte Chyum laika hpe kam ai, ngu shaloi ya na zawn re, panglai rap ai, Yawdan hka rap ai, nung dup hka pru wa ai, ntsa kaw na mana muk jahkrat ai, mauhpa namik kumna ni law law re. Dai lam ni hpe kam na matu anhte hpungtang hpaji n ra. Hpa majaw, anhte Chyum laika nnan hpaw ai kaw na, npawt nhpang laika daw kaba 1 daw kaji 1, maya na kahti galai hti kaw mung lawm sai, Karai Kasang gaw ginding aga hte lamu hpe hpan da ai Karai re. Dai hpe kam sai kaw na gaw, ngam ai hpe kam na matu n yak ai. Ya dai ni anhte Hkristan ni hpa byin ai i? Karai Kasang a Chyum laika jaw ai, ndai hpe kam na matu, anhte hpa naw la ai, hpungtang hpaji hku na gaw re gaw re kun, myit tsun sai. Hpungtang hpaji hku na lu madun ai hkrak ai, rai timung, hpungtang hpaji lu madun yang she, Karai Kasang a mungga gaw jaw ai, nga sai kaw na gaw, anhte a makam hpe anhte bai dinglik yu na ai hkyak ai. Dai ni anhte Hkristan ngu ai gaw asan sha re, masha e myit yu sawn yu re na n mai byin ai ngu ai lam hpe, Karai Kasang gaw shabyin lu ai ngu hpe kam ai hpe Hkristan ni ngu re. Dai hku tsun ga nga yang, nanhte Hkristan ni gaw grai loi wa i, Karai Kasang chyu, Karai Kasang chyu nga i. Dai ni hpe san yu, tinang gaw nang kam mu le, ngu tsun yu. Gara hku chye kam na naw, nanhte na gaw hpa sakse mung n nga, hpa yukti beda ma mashi da, n kam lu ai. Dai ni anhte Hkristan a makam ngu gaw, kam na matu loi n re, kam na matu grai yak ai lam re. Ya dai ni anhte mung kamsham ai ni nga shaloi, anhte a makam kaja wa jet nga ai kun? Kalang bai myit yu na matu rai nga. Dai majaw, Chyum laika buk ting hpe kam na matu da, npawt nhpang laika daw kaba 1, kaw na daw kaba 11 hpe anhte kam ra ai da. Dai hpe kam sai kaw na gaw, Chyum laika buk ting hpe kam na matu anhte n yak ai da. Aloi sha re. Dai re, dai ni anhte daw kaba 1, daw kaba 11 du hkra anhte atsawm bai hti yu, dai gaw kaja re i, kam ai i, dai hpe hkap la ai i, nga sai kaw na gaw ngam ai hpe anhte kam na matu aloi sha re. Ya dai lam hpe anhte Yawshu laika daw kaba 5 daw kaba 6, ya Israel amyu sha ni Yawdan hka hpe rap, Gilead ngu ai dabang kaw but re nna, ya Yerihko mare de i, shinggrup re nna Yerihko mare hpe zing la ai mabyin hpe mu lu. Guji gu yang n tsun dan sai, anhte yawng chye. Masha ningmu hku yu, n mai byin ai. Ya Yawshu gaw hpyen jau bu rai nga ai, hpyen ningmu hku yu yang mung, gara hku mung mai byin na lam n nga ai. Hpa mung n masat ai wa me, wang na na ma ma Yerihko hpe zing la ai ngu gaw, n mai byin nga ai. Rai timung, Chyum laika gaw Karai Kasang shabyin nga ai. Karai Kasang shabyin ai. Ya ndai lam hpe yu ai shaloi, Yuda Yawdan hkra sinna de Israel amyu sha ni du sai, zing na matu jin jin rai sai. Htaw, Yerihko mare kata kaw n nga ai Hkanan masha ni gaw, da, Chyum laika kaw lawm ai i, Israel amyu sha ni a lam hpe na nna hkrit ai. Grau na gaw Israel amyu sha ni hpe woi awn ai Karai Kasang a mauhpa amu bungli ni hpe mu nna, da, num la byawng na daram hkrit ai, da, myit jaw myit htem ai, myit htum ai. Ndai lam hpe anhte Israel amyu sha ni yawng chye chyalu re i? Rahab a marang e mung, i, tsun dat chyalu re. Ndai magana ni a, Hkanan ni a myit masa gara hku rai taw sai, hten taw sai, ngu hpe tsun chyalu re. Masha a myit hku yu, i, hpyen hpaji hku na yu yang gaw, i, Yerihko hpe gasat la na matu kaja dik htum ai aten rai nga. Yawshu n chye i she chye law, hpyen jau bu she rai nga ai. Rai timung, saw, sa gasat la ga, ngu na Israel amyu sha ni, i, gasat la na ri ri re gaw, Karai Kasang hpa tsun ai? No, Nanhte Yerihko mare de n shang shi yang, shawng shang ra ai shara nga, dai gaw hpa rai, nye a man de rai nga ai. Nye a man gaw hpa galaw shangun ai Chyum laika gaw, matu kalang bai gadoi ra, ga sadi bai la ra, nanhte hpe ngai woi lakawn ai chyeju ni hpe myit dum na matu, shalai wa ai poi hpe shawng galaw ra. Awng dang ai lam de n shang shi yang, Israel myu sha ni hpe Karai Kasang shadum ai lam re. Shawng nnan anhte shang ra ai lam gaw, nanhte galaw ra ai gaw, nye shawng kaw re. Israel myu sha ni n galaw i galaw ai. Dai hpe mung anhte myit yu ai shaloi i, ga hpyen gasat ga she ngu yang me, ya Yerihko mare myi kaw mu lu taw sai. Israel myu sha ni mung jin jin rai sai. Hpyen gasat ga she ngu yang me, hpyen la ni hpe gasat ga ngu ai la wa ngan ni hpe she ya matu gadoi ga nga yang gaw, i matu gadoi ngu ga grai machyi re da i. Chyum laika gaw lawm ai, sanit ya ram sa ra ai. Kadai ram ram machyi yang gaw, anhte gara hku matu, gara hku hpyen gasat na, i n-gun yawm mat na rai nga le, Karai Kasang shi shawng kaw shang tsun ai gaw hpa lachyum n ru ai, i myit na lam nga. Ya aten hkrak re gaw, gasat la na ngu yang me, Karai Kasang gaw poi naw galaw u nga gaw, hpyen wa hpe aten jaw ai hte bung nga le taw. Ndai poi galaw gaw kaman lila rai nga ai, majoi aten jahtum she re, masha hku yu yang gaw, dai hku mu ai rai timung, asan ja re, Karai Kasang a ningmu gaw, nye shawng kaw shawng shang ra ai, matu gadoi ai lam hpe galaw ra ai. Chyum laika gaw asan ja rai nga ai, Karai Kasang hte ga shaka la ai lam. Karai Kasang gaw hpa hpe shadum ai, Israel myu sha ni htaw, Egutu kaw na pru wa ai kaw na, shaning 40 ning, ndai ban ni, i matu gadoi ai lam hpe n lu galaw ai. Lachyum gaw Karai Kasang a man kaw ga shaka la ai lam hpe n lu galaw ai lam rai nga ai. Karai Kasang kalang bai shateng ai. Dai hte maren sha re, pru mat wa ai poi, shalai wa ai poi, Israel myu sha ni a labau hta, ndai a shawng e lu galaw ai lam lahkawng sha nga ai da, lahkawng lang sha naw galaw ai da. Egutu kaw na pru wa yang kalang, taw Sina bum lagaw kaw du yang kalang, ya kalang, Karai Kasang bai shadum ai. Tsun yu u ga gaw, nanhte n hkrit ra, lai wa sai aten hta ngai bau sin ai hte maren, ya mung nanhte hte rau nga ai ngu hpe nanhte myit dum na matu, ban ningnan ni myit dum na matu, Karai Kasang shateng ai, n-gun jaw ai, n-gun lu na matu, galaw shangun ai lam re, nga i. Tsun yu ga gaw, ya ndai Yerihko mare hpe zing na matu, Karai Kasang shangun ai lam ni gaw, anhte masha a bawnu hku na myit yu, hpyen ningmu hku yu yang, hpa lachyum n pru. Rai timung, Karai Kasang gaw masha a nyan hte myit yu na lachyum n pru hpe galaw shangun nga. Chyum laika gaw hpyen jau bu rai nga ai, ningbaw rai nga ai Yawshu, Karai Kasang tsun ai hpe shi hku na chye na ai shadu, chye na ai kun ngu anhte myit yu yang, gara hku mung n mai chye na. Rai timung, Karai Kasang shangun ai hte maren Yawshu galaw ai a marang e, Israel myu sha ni awng dang ai lam hpe lu la ai. Dai hpe yu yu yang, dai ni anhte Karai Kasang shabyin ai lam ni mahkra, shangun ai lam ni mahkra hpe anhte n lu chye na, bawnu hte. Rai timung, ya Yawshu a marang e anhte madat mara ai rai yang gaw, Karai Kasang shangun ai lam hpe anhte n chye na rai timung, awng dang ai lam hpe lu la nga ai. Dai re. Dai makam hpe lu na matu mung, anhte lam shagu hpe n galaw shi yang, shawng nnan anhte shang ra gaw, Karai Kasang a shawng kaw shawng hput di di ra ai lam re, ngu hpe Israel myu sha ni hpe madun dan ai, madun dan ai. Dai lam rai nga ai. Dai majaw anhte a asak hkrung lam hta, i kalang kalang, i anhte masha Karai Kasang shabyin na ngu ai hpe anhte chye ai, i Karai Kasang tsun ai, nanhte hpyi mahpyi, ra mara mahkra ngai kaw hpyi mu, i jahtau mu, ngai htan na re, nga tsun ai i. Anhte kamsham ai ni kalang kalang, anhte Karai Kasang kaw hpyi u, nga rai timung, Karai Kasang kaw hpyi n hpyi jaw n chye. I tinang myit ra ai, byin yu ai mahkra hpe gaw Facebook ntsa hkan e hpyi chyawm mu. Anhte n-gup kaw na yin la gaw amyu mi, galaw ai gaw amyu mi, gara kaw na chyeju lu na? Asan ja rai nga, Karai Kasang, Yawshu tsun ai, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw asak hkrung ai Karai Kasang re da, kahti kalai hti gaw, mayat hti gaw lawm sai. Yup yaw yum nga taw ai Karai Kasang n re ai da. Prat dingsa, nanhte hte rau bau sin nga ai Karai Kasang rai nga ai. Anhte galoi mung na ga, i gaw dum ai i, kalang mi rai anhte sumru yu na matu rai nga ai. Dai majaw, anhte a asak hkrung lam hta Karai Kasang shabyin ai lam ni mahkra hpe n chye na ai rai timung, i, hkan nang ga, hkan sa hkan nang ai a marang e, Karai Kasang a lam n chye na ai kaw na, chye na ai maga de du wa na re. Karai Kasang a manawt dingsawt, anhte baw hte myit yu n hkawn timung, hkan sa hkan nang ai a marang e Karai Kasang a manawt dingsawt gaw gara hku nga ai, ngu hpe anhte chye na wa na re. Ya, Yerihko mare hpe anhte zing la ai ahkying ten hta mung anhte yawng mu i, Israel myu sha ni, hpyen gasat na matu jin jin ai Israel myu sha ni hpyen la ni byin na i, hpyen gasat ai lam hta ram na i, hpyen n-gun ja na i, Chyum laika gaw asan hta rai nga ai. Ndai Israel myu sha ni htaw Egutu kaw na pru wa ai ni she re ai, mayam ni she re ai. Hpa hpyen gasat na matu 40 ning tup shakyang ai lam mung n nga, mahkrum madup mung n nga, n-gun mung n nga, laknak mung n nga. Gara hku Yerihko hpe zing la na i? Yawshu hpyen jau bu ram na i? N rai nga. Chyum laika gaw asan sha re, Yerihko hpe Yawshu hte Israel myu sha ni zing la lu ai hpa majaw rai, madat mara ai a marang e sha madu la lu ai lam re. Chyum laika gaw Karai Kasang tsun ai Yawshu hpe, pru ya, tup jahpawt jau jau, kalang wang, dap de bai wa, sanit ya, ngu na shani gaw sanit lang wang, pahtau dum ai ahkying a marawn, nanhte Yerihko hpe zing la lu na re. Bawnu hte myit yu n mai byin ai. Yawshu hkan galaw ai, Yerihko hpe madu la lu ai, madu la lu. Dai re, kalang kalang anhte a asak hkrung lam hta, mungga kaw na anhte n-gun la ai, Karai Kasang a ga hpe anhte kalang kalang n-gun la ting n chye na ai lam ni law law nga, n dang sharang ai lam ni law law nga, ahkyak n re, ahkyak gaw Yawshu zawn e n chye na timung, anhte madat mara ai rai yang, mungkan ga ntsa anhte asak hkrung ai rai yang, asak hkrung ai aten hta Karai Kasang jaw ai chyeju hpe anhte madu la lu na re. Dai re. Dai majaw madat mara ai a marang e, Yawshu hte Israel myu sha ni, Karai Kasang a manawt dingsawt hpe i, chye na hkra, Karai Kasang sharin shaga ai lam ni law law hpe mu, matut hti yu ai shaloi mung, Israel myu sha ni a prat hta, prat tup Egutu kaw na pru wa ai kaw na, ya, Yawdan hkra sin na du, Hkanan ngu ai lamu ga kabye ai ahkying ten du hkra, Karai Kasang mana muk jaw sha ai da. Chyum laika gaw, rai timung da, ya Hkanan kaw na nsi nai si sha hpang ai kaw na, Karai Kasang gaw mana muk hpe jahkring kau ya ai. Chyum laika gaw lawm ai. Ya dai ni anhte a asak hkrung lam hta i, mana muk ngu ai mauhpa, namik kumla hpe mu nga ding yang, Karai Kasang hpe kam na, Karai Kasang hpe hkap la na matu nau n yak ai. Masha shagu mai byin ai lam re. Rai timung, ya Karai Kasang mauhpa mana muk hpe dawm kau ai lam ngu gaw, Israel myu sha ni hpe hpa chye na shangun mayu ai i? Israel myu sha ni lai wa sai ten gaw, nanhte mayam re, ma naw re, ngai nga ai lam hpe nanhte chye na matu, lam amyu myu hku na mauhpa lam hte madun dan ai. Israel myu sha ni mu ai, lu sha ai, kaja wa kam ai nga, alang lang, n le ai lam law law re, rai timung, Karai Kasang ahkyak n re, mauhpa lam hte woi lagawn ai. Ya gaw nanhte mayam n rai sai. Hkanan mung hpe madu la na madu tai sai. Ndai ma zawn re makam hte sha gaw nanhte mungdan n mai up ai. Jet ai makam hte, mu na kam ai hta kam na mu ai ngu ai maga de, Karai Kasang gaw sharawt ya ai hpe mu lu. Dai majaw, dai ni ngai alang lang tsun ai i, dai ni anhte Hkristan ni a makam gaw, mauhpa namik kumla, ya jahtawn ya lu, ya hkrap ya jaw, ya hpyi ya mat, mauhpa mu na, mauhpa byin na, kam ai makam rai yang, anhte a makam gaw, daw Egutu kaw na pru wa ai Israel myu sha mayam ni a makam naw rai na re, ma makam sha naw re. Karai Kasang Israel myu sha ni hpe sharin ya, dai hte sha gaw n mai sai. Nanhte kaba sai, kung sai, kung kyang ai makam lu na matu, mauhpa mana muk n nga ai rai timung, Karai Kasang hpe hkan sa hkan nang ai a marang e, mauhpa Hkanan kaw na nsi nai si lu sha ai lam hpe, Israel myu sha ni a prat hta mu lu. Karai Kasang a manawt dingsawt rai nga, aw, anhte hpe shangung shakyang nga ai, gawng ngwi gawng ngwi Karai Kasang lajang ya. Ndai mabyin hpe ngai hti ai shaloi, ngai myit yu ai lam langai nga. Ka Karai Kasang wa, Mawshe mung asak naw hkrung ai, Israela amyu sha ni mung Hkanan sinpraw kaw naw nga taw ai ahkying, aw, Yawdan sinpraw kaw naw nga taw ai ahkying, hpa majaw matu gadoi ai lam, shalai wa ai poi hpe n galaw shun ai sha, ya Hkanan sinna de rap, aw, Yawdan sinna de rap, Hkanan hpe madu ngut ai hpang she, Yawshu de Israel myu sha ni hpe ya na zawn e ga sadi la, shalai wa ai poi hpe bai galaw shun ai kun? Myit yu ai. Dai gaw ngai chye na ai lam langai nga, Karai Kasang a manawt dingsawt ngu ai shaloi, Karai Kasang gaw, gara zawn e Karai Kasang re i? Karai Kasang gaw anhte a asak prat hta jaw ngut ai hpang she hkan sa hkan nang na matu matsun ai Karai Kasang re, ngu hpe mu lu. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe hkan nang u nga shaloi, hpa sakse n nga ai hpe hkan nang shun ai n rai nga. Lai wa sai ten hta Mawshe a prat hta n lu shang shi ai. Ya Yawshu, Israel myu sha ni Hkanan shang lu sai, sakse lu madun sai, rai yang, nanhte Hkanan de shang lu sai re majaw, ngai shangun ai lam hpe nanhte galaw ra, dai re. Chyum laika gaw mung asan hta rai nga, Karai Kasang anhte hpe tsawra myit shawng jaw ai, hpa bai shangun ai, shada da tsawra mu, Karai Kasang bai matsun ai. Karai Kasang anhte hpe shawng mara raw ya ai, hpa bai matsun ai, nanhte shada da mara raw hkat mu. Dai ni anhte Hkristan ni a makam, dai ni Karai Kasang anhte hpe chyeju law law jaw da ai, jaw da ai ngu gaw, anhte lu ai chyeju ni hpe bai garan kachyan na matu, Karai Kasang matsun nga ai ngu hpe mung anhte n mai malap ai rai nga. I kalang kalang anhte mahkawn hkawn ai, Karai Kasang e nang kaw na lu la ai chyeju ni gaw gawm she kabrat hkra rai nga ai, nga mahkawn ai. Anhte kabrat hkra lu la ai chyeju ni, makau grup yin de garan kachyan na matu Karai Kasang matsun ga nga ai, ngu hpe mung anhte n mai malap ai. Dai majaw, dai ni anhte ndai lam hpe yu nna, aw, dai ni anhte Hkristan ni a makam gaw i, chyeju gaw anhte kyu hpyi shagu hpyi nga ai, rai timung, anhte a makam gaw, Karai Kasang kaw na chyeju hpe lu la mayu na kam ai hta, Karai Kasang a chyeju hpe lu la nna kam ai ni rai ra nga ai. Karai Kasang gaw shadum nga ai, Israel myu sha ni hpe shadum nga. Dai majaw, jaw ngut ai hpang she Karai Kasang matsun ai, sharin ya ai lam rai nga, sharin ya ai lam rai. Dai majaw, anhte galoi mung shakawn mahkawn mahkawn yang i, ngai hkam la lu ai chyeju hpe dum nga, nga i, Karai Kasang a hkam la lu ai chyeju ni hpe dum u da, shawng dum u da, shawng hpyi u n nga, shawng hpyi u n nga. Dai majaw, Chyum laika gaw mung anhte hkam la lu ai chyeju hpe shakawn nna Karai Kasang gaw jaw bang u. Shawng jaw u ngu nga, nang hkam la lu ai chyeju ni hpe shawng hti yu u, myit yu u. Dai rai nga. Dai majaw, dai ni anhte lu sa bang ai, ngu dai re. Karai Kasang kaw na hkam la lu ai chyeju gade law kun myit yu re na, myit hkawn ai hpe lajang nna, sa jaw ai lam rai nga, sa jaw ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte a Karai Kasang gaw, anhte hpe shawng n jaw da ai sha, anhte hpe galaw na matu matsun ai Karai Kasang n re ai, ngu hpe ya ndai mabyin kaw na mung mu lu. Ya ndai hpang jahtum hku na hpa hpe mu lu ai i, nga shaloi, ya dai ni anhte makam hpe tsun taw nga, Karai Kasang a mauhpa mabyin ni hpe ya anhte makam de sha chye na lu ai, nga shaloi, hpang jahtum na ndai hkrun lam hta i, Israel myu sha ni a salawt hpe yu na, anhte hpa sharin la mai ai i, nga, dai ni anhte makam ngu ai hkrun lam hpe hkawm ai ahkying ten hta, taw jahtum du hkra hkawm ra. Hpa majaw, pandung ngu gaw jahtum kaw nga ai, dai re. Makam ngu ai hkrun lam hpe hkawm ai shaloi jahtum du hkra hkawm ra. Hpa majaw, pandung ngu gaw jahtum kaw nga. Ya Yerihko mare hpe Israel myu sha ni i, zing na matu, Karai Kasang shangun ai hte maren, i, galaw sai. Mare kata kaw nga ai, i, Hkanan masha ni myit na rai nga, ka, ya dai hpawt jau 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 gaw, anhte mare makau de, Israel myu sha ni, wunawng wa wa, i, gasat na matu rawt wa sai kun? I yu taw ai. Israel myu sha ni, shanhte a mare kaba hpe wang ai. Ka, wang ngut ai hpang gaw, anhte hpang gaw me shang gasat wa sa na kun? Grai hkrit nga na re. Mayat kaw na mung num la she byawng ga hkrit ai nga tsun nga, Chyum laika gaw. Grai hkrit na re. Rai timung, gasat sa na kun ngu yu taw yang, zim re na bai, shanhte nga ai dabang de bai nhtang mat wa. Dai ni gaw anhte hpe n-gun sa madun ai rai nga ai. Yerihko mare kaw nga ai Hkanan masha ni dai hku myit na re. Lahkawng ya ngu na bai rawt rawt sai, kai, dai ni jaw gaw shawoi na hte maren grau na n-gun ja sai, mare hpe wang, dai ni gaw nhtu jaw na, nhtu shaw na, shang gasat sa na kun? Maja taw nga na re. Nsen mung n ngoi. Wang ngut ai hpang, dap de bai wa mat. Masum ya maren sha, mali manga ya, Yerihko mare masha ni a myit gaw gara hku nga na, dai ni gaw alaga she rai nga, gasat jaw gasat, mare hpe sha wang la yu la rai na, anhte n-gun hpe mau na, hkrit na bai nhtang mat mat wa rai na re. Israel myu sha ni hpe jahpu ai, mani ai maga de hte du wa na re. Israel myu sha ni a myit hta mung, shawng shani, Karai Kasang gaw Yerihko hpe, kai, nanhte sa na kalang wang u. Israel myu sha malawng maga gaw mung, Karai Kasang gaw dai ni gaw, ndai myu hpe wang ngut ai hpang gaw, anhte kalang ta zing la na matu Karai Kasang gaw matsun jaw na re, myit na re. Rai timung, Karai Kasang gaw wang u, ngu yang bai wak, lahkawng ya shani, dai ni gaw zeng sai, dai ni gaw zing la sa na re. Karai Kasang hpa tsun ai, nsen pyi hkum shapru ta, zim re wang u, nang but ai shara de bai wak, bai sa sa. Masum ya, dai shani gaw rai sa na re. Israel myu sha ni, Chyum laika kaw hti yu ai shaloi, ndai myu hpe gade ya wang u, ngu ngai langai hku na gaw n chye na shadu ai. Hpa majaw Karai Kasang gaw Yawshu hpe ya matsun nga. Yawshu matsun ai ga hpe she shanhte madat ai re. Yawshu wang u nga hte maren, lani mi sa, lahkawng ya shani sa, gade ya wang na na re mung chye na masha n rai nga. Masum ya, mali ya, hpa mung galaw shangun. Taw, mare kata kaw na Yerihko mare kata kaw nga ai hpyen ni a, jahpu ai, mani ai, asawng ai lam ni hpe mung na na re. Rai timung, Israel myu sha ni a salawat hpe yu ai shaloi, gade ya wang na na re n chye ai. Rai timung, shanhte a ningbaw Yawshu tsun ai hte maren, kam ai hte jahtum du hkra hkawm sa ai shaloi, anhte yawng chye ai hte maren, Yerihko myu hpe shanhte lu zing la ai da, lu zing la. Dai hpe yu yang, dai ni anhte a asak hkrung lam hta, i kalang kalang anhte makam ngu ai hte anhte hkawm sa ai ahkying ten hta, i makau grup yin kaw na jahpoi ai asawng ai, i mani ai, kalang kalang anhte a kashu kasha ni ya, dai ni anhte masha a shawa a man hta lu sha sa sha yang, kyu nhpyi gwi ni law law nga, i anhte ma ni sha ni, anhte pyi nawng nhpyi gwi sai, kadai wa yu taw kun, i hpyi yang pyi grai lawan hka hpyi, hpyi yang pyi masha kyu hpyi ai re n chye hkra, kyu hpyi ai zawn zawn, shat mai yu ai zawn zawn re, tsun yu ga gaw, tinang makam hpe masha ni jawng kau na, jahpoi kau na, i grai tsang. Israel myu sha ni mung jahpoi hkrum na re, mali manga ya hpan chye galaw ai dai ni, ha ha, Israel myu sha ni hkring ai, jahtum du hkra hkawm ai. Yerihko mare run ai, dai ni anhte a makam dai re, kadai mi makau grup yin kaw na, gade mi jahpoi yang jahpoi u ga, anhte a makam hkrun lam hpe anhte htum hkra, anhte hkawm ra ai. Hpa majaw, padang ngu ai gaw jahtum kaw nga ai, dai re. Dai majaw kasa Pawlu tsun ai, htum hkra gat shadu se ai. Kasa Pawlu chye, ba ai gat ai ngu gaw, rai timung, jahtum kaw she padang, awng padang ai lam ngu nga ai. Dai re. Dai majaw ginchyum hku na dai ni anhte Yawshu laika daw 5:6 hpe yu yu ai shaloi, 6 hpe yu yu ai shaloi, hpa hpe madung mu lu i? Dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham ai, ngu gaw, dung nga na byin wa na re, ngu na awng dang ai ni a lam hpe ka da n re. Yawshu laika daw 5:6 gaw, kamsham ai hte hkan sa hkan nang ai ni a awng dang lam hpe ka da ai lam re, ngu hpe madung hku na tsun dan mi. Hpa majaw shara dai hku lu tsun ai rai. Ya, Chyum laika gaw, Karai Kasang gaw Israel myu sha ni hpe jaw ai promised land a, ga shaka nga chyu hte lagat jahku lu ai ga, nga tsun ai. Rai nna, dai ni anhte masha a myi hku yu, i, sa yu yang, Israel myu sha ni a matu gaw, promised land n rai nga, problem land, manghkang hpring ai lamu ga she re. Rai timung, dai ni ndai problem land ngu ai manghkang hpring ai lamu ga hpe promised land ngu ai ga shaka hte hpring ai, Karai Kasang a chyeju hte hpring ai lamu ga byin hkra, Israel myu sha ni gara hku gaw gap la ai rai. Makam masham, madat mara ai hte gaw gap la ai lam hpe, Yawshu laika, ya anhte matut manoi hkaja mat wa na kaw mu lu nga. Ya dai majaw anhte prat ngu ai gaw da, ya ndai galoi mung na ga, bawa tsawraတိုက်ပွဲပါ, battlefield, grai jaw. Rai timung, anhte prat ngu battlefield nga timung, mayat tsun ai hte maren, Israel myu sha ni zawn, makam hte madat mara ai lam hte anhte htum hkra hkawm ai rai yang, ndai battlefield gaw anhte a matu blessing field, chyeju hte hpring ai, Israel myu sha ni zawn, nga chyu hte lagat jahku lu ai asak hkrung lam hpe lu la na re, ngu na i Yawshu laika daw kaba 5, 6 kaw mahta re nna, i n-gun jaw mayu ai, i n-gun la na mung matut na asak hkrung tinang prat hpe gaw gap sa wa ga, ngu na, dai ram mi hte mungga hpe hpungdim ai hku re, ngu, grai chyeju kaba sai.